Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Yah, betemu menyadi ba tusun kelima ensera keling tu menyadi ke ujung ke agi kitai ngenang ba tusun keempat tadi bala sida keling ke ninga aum bala pengulu sirat menyadi. Nyau. Nya alai tudah keling lalu ngasuh bala anak iya bala menyadi iya anang enda menyaga diri empu besedia ngipa pemulai bala orang ke lelaki ke baum tadi ngagai Rumah ke bepechah ke kediri-kediri nya menyadi nya nya dipa dibunuh dulu. Huh, pintar ga sida tu. Nyadi tudah Keling menyadi madah ngagai apai tuai ke manah nya ngasuh seduai bini iya belalai ba bandung sida iya empu ngambika bala sida Keling enda saru ti lebuh ka najah ke menua nya. Apu neh menyadi untung kitai bansa Keling tu. Lalu berapa tusun udah lalu ka betachah ngereja ke orang. Huh. Enda iya selalu baka nya menyadi tang seninjik amat. No. Nya alai apai tuai tadi lalu nunjuk ngagai Keling laban Keling nanya ke dini endur perau orang nya ke sangkai ka dikena orang ngayau mulau ngagai menua Junau. Nya petuai nunjuk nyin ke belakang pulau ke sepiak nyin. Nyin nyelawit mimit jalai nya. Bisi orang nyaga nya kini? Oh bisi. Bisi orang nyaga nya. Pia ku tudah petuai nya bejaku ngagai tudah Keling. Au aya. Kingat keduai di ibu anang enda mupuk kin. Nyadi aku ngagai perau kin dulu diatu ku ka mantis ke perau nya. Pia ku tudah Keling. Bejaku. Nya alai mupuk tudah Keling menyadi. Sekumbang iya ke mupuk dia iya bejaku ngena tali ati ngagai bala menyadi iya ngagai Junau ngagai Unchau Unching. Iya ngangau munyi tu. Igat Uncha. Igat Unching ninga seduai. Au ninga pai ninga kami duai ninga. Anang enda nyedia ke diri empu. Nama bisi meda orang lelaki besenayau enda meruan alu pumpung. Igat Junau ninga deh igat. Au ninga iya ninga. Pia deh ku jaku. Ni deh aka kemping aka ninga deh au ninga. Akan Raja Langit ninga au bisi akan ditu aku ba ujung mua ari munggu sepiak tu. Pia ku orang nya nyaut iya. Udah nya tudah Keling menyadi alu berunding. Nangi ku orang ke nya ke mayuh mega ngambi kena berupai. Dia Keling lalu ngangau ke Unching. Igat Unching nitih ka aku dih Igat. Ditu aku ba belakang rumah panjai. Laban ka nyelawit ngelawa tisi pulau sepiak nyin. Ngelak ke sida tubuh empat melampat ke orang tua rami ga nitih ke aku, pia ku Keling madah agi Unching. Ada mansang mega tudah Unching menyadi nitih ke apai iya. Nya. Huh. Mupuk da Keling enggau Unching lalu bejalai menyadi ngelawa sepiak pulau nya tadi ke padah ke apai tuai nya ke endur orang ngenyangkai ke Bandung kena orang ka nyerang numbang ngelawa menua tudah Junau semalau lemai. Laban dia pulau da menyadi nya alai sida enda tau nak ngena nya ngagai tebing Ti nya da tanah seberai ke besai. Nya alai pejalai seduai menyadi disingkang jampat ke. Nya melebuh seduai ke bejalai tadi menyadi dedinga seduai iya. Rejat kaki orang ke nengah babas. Ada luk tisi seduai iya. Nya duai meda dua iku mega orang ke benung nengah jalai laban nya ke malam ne menyadi. Ada mengkechit tudah unching tudah keling mega baka nya menyadi ada perekuh ke seduai iya dichekat seduai mega rekung dua iku ke bejalai nya tadi betarit ke seduai iya menyadi ngagai tisi jalai ngambi kena dipeda tubuh nya. Nya alai sepengudah ke mulas kepala dua iku nya ke parai nya baru seduai mupuk baru menyadi niti jalai orang nya endang tau meruan amat jalai nya mega. Tusah kitai ngenang nya menyadi laban mata orang Panggau tu ti baka enggi Keling ulih meda malam siang enda ulih dikira kitai. Taja iya orang ke nama nya tadi baka kitai mensia siang aja tang Keling tu enda sebaka enggau orang. Nya alai tudah Unching nitih ka apai iya betenggau ke bulan. Datai seduai iya menyadi ba entang orang ke nambat ke perau nya tadi orang betanchang ke perau. Endang amat mayuh dipeda seduai iya. Oh pia da ku jaku. Amat tenyu bepuluh iti perau udah dia tang nyuna tangkir kurang perau mayuh-mayuh nya menyadi. Depalik seduai ke ili agi nya baru seduai meda langkau. Langkau orang ke nyu bisi unggun api ke diidup ke dia. Umbah iya menyadi. Bisi ketubuh ke sepuluh iku ke benung rindang nunga unggun api dipeda seduai iya menyadi maya nya. Nya tudah Keling lalu madah ngagai Unching. Beketu tu igat tua anang ngasuh sida nya ngelepas kediri enggai ke bepadah. Nya alai perati manah ka. Aku diatu ngagai orang nyin ngambi ku orang nyin domba aku. Peda deh benung bepegai ke utai sida engka sida ngirup. Mabuk kini bala sida nya. Tang ti sida enda ngirup lagi aku numi sida iya aku nemu mengaga ai mi ke dirup sida iya. Pia ku tudah Keling bejaku enggau Unching. Bah nama pengawa aku dapai. Nyadi pengawa diigat tu ah. Bai tanduk aku tu. Nyadi tanduk aku tu kena nuan ngachuk tengah-tengah perau sida iya ngambi ke belubang. Reti nya tadi pantis perau sida iya igat. Tang anang kelalu besai. Ngambi ke sida iya tenglam. Di tengah-tengah tasik. Haa. Nya chara iya. Pia da ku tudah Keling bejaku ngagai tudah Unching. Iya lapa enda da pechah ke sekali da bai. Ih enti da pechah ke ragak ga orang ninga. Ih achuk aja nadai milih pemesai lubang nya kapa nya nah. Tenggelam-tenggelam ga. Pia ku tudah Keling madah ngagai Unching. Nya alai menyadi ninga ke baka nya. Dia da tudah Unching lalu mupuk. Ba iya ga mayuh perau nya menyadi. Taya tadi ngadang endang segi tai bejimat iya. Datai ba perau siti kenu ku jerita da lalu dachuk iya mega tengah-tengah ruang perau. Peda ada mengkeching ai tama. Datai ba siti bekenya datai ba siti bekenya mega menyadi. Nya alai tudah Keling tu tadi ke ngelawa bala orang ke nunga unggun api ke dinga tachuh mimit orang nyedia bejaku munyi ke ketawa. Nya tudah Keling tadi tenyebaka ke minching utai menyadi pama iya nemu muchau-muchau ke utai ke digaga iya empu. Nya mai tuak ke debai iya menyadi kena iya numi orang nya. Nya meh lebuh tudah Keling ke ngenatai ke diri empu ba mua unggun api nya meh orang bukai lalu ngerara iya. Hoi, sapa di pia ku orang enggau. Ih kitai ditu meh aku nadai sapa-sapa. Segi ti kitai ditu ti orang bukai enda ga aku ditu pia ku tudah Keling. Huh sigi amat ga jaku iya. Nadai kala meda di ba menua tu. Yuh kati ku kita ka peda belama besai pulau tu ah. Aku tu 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 ah tu depekat pengulu nganjung kita ai tuak tu. Mih ke bisi kena kita bejaga bejaga malam. Pengulu madah tadi anang irau ngirup aja kita. Ketanda gaga laban pegila ka ngelawa menua Junau. Pia ku tudah Keling bejaku enggau orang nya. Iya lapa deh enda enggau. Enggau kati ku enda enggau, aku ngirup mah aku enggau kita lagi. Pia deh ku tudah Keling. Nimbal orang nya tadi menyadi laban orang ke nyangka iya semina nganjung ai aja. Dini nya ka nganjung ai aja. Oh nama agi deh nya meh siku bejaku. Anang ngemai aja menyadi alu sadung dia. Ni nya dia utai ke debai ka mimit amat. Huh. Uji mai mayuh agi ukai enda semalam-malam kami ke nyaga tu. Pia deh ku siku je jelas gamal siku nya di empai nemu negi nyepi. La kena menyadi sida enda nemu nya keling gerasi nading nya. Nya meh tudah keling ada dituang ke iya menyadi ba siku-siku disadung sadung sadung iya. Huh. Sema jaku empai ditelan menyadi udah lalu tegaring-garing. Degasak ke tudah keling ni nya dia. Ukai nya bangat bujang berani ukai nya bangat orang kering. Keretapi keling nya dia. Kengka ke udah ke nyirut ke nya ai nya nyadi. Peda ada lu ngaring kediri empu. Nya lapa kita. Nya meh budah nya menyadi. Tudah keling tak nyamai-nyamai. Tanggung siku tempalung kia tasik. Tanggung siku menyadi tempalung kia ke tasik kin. Huh. Nya alai, semua orang nya tadi ke tempalung ke tasik ke menyadi segi nadai pengujung magang nya. Segi parai. Dini ulih idup. Nya alai, ngenyamai-nyamai nya ngemuntang nya tudah Keling ngereja semua utai. Ya menda lama dia Keling lalu ngangau ngena tali ati nanya tudah Unching. Udah tembu dih Igat? Ui bedau apai, mayuh amat perau tu. Lepu ngiga ngelama di. Ika ti ku enda lama apai di genda ngasuh aku inggar ragak. Ni aku enda nyu baka ke enchuri nebuk tu pia ku tudah Unching. Amat ga munyi ku Unching. Dini aka nyadi ragak menyadi aaa. Nya meh tudah Keling ninga anak iya ke madah kelalu bedau. Bah peperau ni di diatu dah. Ita tetengah ditu apai agi nyampau enda nya bedau. Pia ko jaku. Nya meh tudah Keling menyadi lalu nguji nyaup anak itu tadi deh. Laban iya ninga tudah Unching ke madah ke benung di tengah-tengah benung mekang pengawa iya. Datai tudah Keling dia nya mia lalu madah ngagai Unching, Aku ga anak iga nya pia ku jaku. Ih nadai ngawa apai. Tau inggar diatu? Tau. Ada merejuk kenu ku jerita tudah Unching tak ada tutuk mega siti menyadi perejuk baru tutuk siti perejuk tutuk perejuk tutuk iya. Nya. Uji tadi di pekenya pia ku Keling ba nya mah apai aku enggai ragak. Nya alai pejalai aku gadai gadai-gadai ngelawa siti-siti perau. Aruh iya ni maya ke ambis ni maya ke tembu, pia ku jaku. Nya alai udah ke merejuk mengkechit menyadi enggau penyikar iya ke ngentum semua nya nya nadai ulih kira menyadi au tama ai pantis mega perau orang nya dia. Duai lalu mulai kediri empu. Mulai kediri empu seduai menyadi. Nya mah. Seduai lalu merati ke orang. Peda tudah ada bisi tubuh orang melintang dia menyadi nadai pala. Tak bukang tubuh aja dah nemu keling. Haa tu tentu tu kereja bala iya pia ku jaku. Ada ngelawa mega langkau siti. Nya tudah keling mega meda tubuh siti mega tisi langkau. Ada betegaring. Hah. Amat. Enda jugau bala aku tu pia ku jaku. Aram igat. Ngelak ke sida aya di. Ngelak ke sida aka di ngereja nya. Tua pulai ke rumah panjai. Pia ku tudah Keling madah ngagai Unching. Pulai seduai menyadi mupuk ngagai rumah panjai. Nya alai tudah Raja Langit ke mua ari ulu mega baka nya datai siku menyadi mentayau mentayau ngaga terimpu kemi. Ada lalu pumpung tudah mega. Nya ni nya dia. Tudah kemping padi laban ke segi tai berantu menyadi nadai tusah iya ngereja ke semua orang. Tenda da peda tubuh kemping padi. Nya. Peda ta lalu mengkeching darah orang negasak kia. Laban kemping padi mega bisi ngembuan menyadi tanduk kijang iya. Ingat kita menyadi. Ngi keling tanduk rusa rusa lalang. Enggi tetu enggi kemping padi tanduk kijang iya. Bisa nya menyadi dua iti kena munuh Raja Remaung. Nya kena seduai iya. Laban Unching ngena ilang tudah tetu dah aaa nama nya tadi tudah Keling kena nukar ilang iya suba. Nya a nama nya tadi au enggi enggi unching ke patah lebuh ke begulai enggau junau suba. Patah nya suba menyadi. Nya ke ditukar nya alai nyu ngena ilang tudah keling diatu. Nyadi enggi uncha nadai ulih kira nya irang nerabang kumbai ke diberi bunsu mayas. Bisa nya ilang nya digaga ari besi kuning mega. Nya alai menyadi nyu pengelama ke sida ke ngereja ke utai ke bekenya peda ada lalu datai. Tudah Junau semalau lemai ngagai rumah panjai lalu napat ke tudah Keling enggau Unjing ke benung dugau-dugau. Udah engku aya nadai agi utai kereja aku. Au pama udah ngetu mega kitai. Oh nyunda lama udah nya mega menyadi peda datai ke Raja Langit. Tudah Raja Langit lalu nuduk kediri empu mega bekeni bekeni ko tadi menyadi ulih ulih nang tak depulas ke ku pala aku ke nadai baka kita keresa. Eh lapa deh enda ngena jarum tanduk rusa apai sabit bekait ke diberi aku dah. Eh kapa nguna nya diatu ngerua. Mesa ni ku tenyayan nyayan sida ngena jarum nya. Jarum nya ulih kena nyayan. Pia ku tudah Raja Langit menyadi nya. Huh. Iya menda lama udah nya mega peda datai kemping padi. Udah ngaku, udah engku adi pia ku jaku nadai agi mua ari sepiak. Au ti udah manah menya. Bah. Ni gat uncha dah. Lalu enda datai-datai. Pia da ku jaku. Ih nadai ngawa anti kitai dulu demu datai lagi. Nya alai menyadi kitai ngenang tudah uncha. Kebuah uncha ke laun datai. Nya. Nyadi tudah uncha nya menyadi udah iya ke mupuk ngagai endur ke patut iya menyadi mua ari belakang mua ari ulu mimit. Ngenyema ke enggi enggau Raja Langit kenu ku jaku. Lebuh ke datai dia, dia diatu tadi menyadi kakang ati ka munuh lelaki siku. Nya. Laban lelaki nya tadi dedinga iya berandau. Berandau enggau bini anak iya ba balangkau. Nya alai beketu ko randau orang nya dedinga tudah uncha. Wai. Kebendar aku tu enda entu ka enggau orang ngayau wai. Laban aku enggai belaya enggau orang. Ke siti agi aku berunding ke anak tuha agi mit berunding ke di mega enda entu dapat. Tang enti aku enda enggau orang wai bekeni ku dah. Aku ga dibunuh orang. Tusah. Iya bekeni ku kitai tu dah. Lari kitai wai nyamai kitai lari. Lari ari pulau tu. Enda meh kitai ulih begulai enggau orang ditu nama ngelama tu jai mega adat orang enggau kitai. Tu sida ka ngayau ngagai menua Junau semalu lemai aku suba meda Junau. Ukai orang ke jai Junau nya pelaba aku. Tambah mega Junau udah mekat suba enda tau ngelaya iya. Enda tau mungkal nanjal. Semadi amat aku tu. Pia dek orang nya bejaku udah dinga tudah uncha menyadi nya ku uncha ke lama. Entara dalam ati ka munuh ke enggai. Nya meh kenu ku cherita menyadi. Ninga derandau. Dua iku melaki bini nya ke bekenya anak amat agi mit menyadi nyerengik anak nya ba denyut ka. Kasih amat tudah uncha meda nya. Nya meh tudah uncha lalu niki menyadi ngagai langkau. Niki ngagai langkau nya tadi iya lalu nguji ngangau ari luar langkau. Menyadi. Oh menyadi. Buka pintu kita menyadi. Nya meninga orang ke nyebut munyi nya jaku. Dia deh lelaki tu tadi menyadi lalu ngenyemak kediri ba mua pintu nyenguk. Apu sapa deh menyadi? Eh aku tu Uncha, Uncha baru datai ba menua kita, baru datai malam tu. Pia ku teda Uncha menyadi. Ulih aku tama menyadi. Lembau endar aku ngagai rumah panjai orang enggai ku bai ngachau orang. Tang aku meda api seduai da agi kulap-kulap agi idup ninga mega seduai berandau. Nya alai aku nyu ngetu ba langkau seduai. Pia ku Uncha, bejaku enggau lelaki duai melaki bini nya menyadi anak iya agi mit amat. Au lalu menyadi lalu nadai ngawa niki meh menyadi orang rumah panjai din ngambi ke sida enda amu amat munyi kudi ke tadi nadai ngawa tinggai ke rumah panjai ditu tau tau nadai salah nadai nanggul pia ku lelaki nya madah ke uncha menyadi ha nya alai jam kitai mega nyu chukup menyadi au nya alai nganti kitai nyambung bekeni enda uncha enggau bala sida nya mupuk dulu ke menyadi terima kasih.